Aduh, kalau mau betah lagi rumah mulu, udah nangis. Ini maunya makan, mau makan, gua juga makan dari pagi nih. Aduh, mana bocah ya? Gede banget tuh malam. Lagi main gaplek nih. Enak kali ya. Aduh, ini soalnya sepi ya. Wah, enak begini ya. Aduh, kaki gua kotor nih. Bang, ini kata orang mah kok kaki kotor, dan bikin kuburan lagi. Ah, ayo lu gua mau cari duit. Ah, nenek lu ngomong nenek. Ah, dulu lah. Tuh. Udah. Wah, kok gua dimakan nih? Gua dari musola gua. Aduh. Aduh, gua lagi gua. Aduh, wah kacau nih. Masuk dari sini gua. Duh, aku gua. Aduh. Setelah lagunya segala macam taruh bagus, taruh nomor 3 baik banyak tek kotok. Siapa? Ngomong. Lu komin. Emang kenapa dia? Nah, taruh segala katanya 50 juta, 60 juta dipakai taruh tek kotok. Bisa aja lu. Ya, emang iya sih. Kemarin gue ikut kondangan ya. Terus? Sama telur doang, sama orek. Buset disulam lu. Tahu gue juga bingung. Bener, malah kondangan gue. Segala menantu kata kerja kantoran. Pas gue lihat tukang patri, segala payung lah di servis. Undangan di servis. Di mulut tuh saya servis tuh. Itu bener lu parah banget. Ngomongin orang mulu, gue sih. Bukan masalah gue sih, aneh banget. Iya, sama. Iya, bukan begitu. Gue mah aneh deh, gue kondangan, gue pegang teh kotok tendanya. Nah, kondangan juga beras doang 2 liter lu. Sama gue nenek-nenek. Bener-bener gila lo. Ya, lagi ngomongin orang mulu gue heran. Makanya, udah sepi banget kampung. Bingungnya nih, malam sih. Ini kayaknya. Dia tahu ini kalau kita tapi gue bisa pada kendor gitu. Kendor emang tengah dalam. Gimana ya, gue jadi takut begini dah. Emang ini spektrum kemana sih? Sepi amat sih. Makanya biasa semadu juga ngopi mulu kan. Makanya, biasanya kita bertiga baik kayak biji koprok. Ini dia bener. Mana sih ya? Ya. Wih, majalah dia di. Astagfirullahaladzim, nenek mau mampus lu. Ih, pengen tau gua. Gila lu kayak gitu dimakan. No, kayak janda lu cari. Ah, bolong. Enak bolong. Lu pengen dimasukin? Iya, mau dong. Weh, ngapa ya bocah? Ya, ngapa lu malam-malam lu? Kan ngadain bel lu malam-malam. Lu ngagetin gua. Tahu lu bener lu. Gua nyari barang lu. Tahu ada apa? Ini lu ah. Kenapa sih lu? Kenapa? Tadi gua di terus di sekolah. Heeh. Gua dipindahin. Terus siapa? Bulan gua tidur situ tadi gua. Ngapain tiduran lu? Enggak tahu gua di musola tadi. Ya nomor kali. Lu aneh-aneh gitu tidur di musola, enggak pakai sempak kali lu tidur. Takut lah. Ah, gua percaya begitu-gituan. Ah, lu percaya mulu. Ah, udah lah enggak percaya. 2021 saya begitu mah enggak ada. Coba aja lu nyobain lah. Emang lu mah enggak punya kasur di rumah. Makanya lu tidur sprek mulu lu. Oh, beranak lu. Diri lu malah gini lu berdua. Terus sono ah, orang percaya gua begitu-gituan. Lah, percaya mulu sih lu. Gua percaya. Gua percaya dulu. Tayo lu. Sono lah. Bet banget lu. Hidup lu gua bingung lu. Dari kasur kali di rumah. Wah, enak banget nih lagunya. Enak nih, bikin enak nih, bikin slow. Ngapain tuh? Siapa sih? Wah, si Hadi sama si Koko itu. Berduaan aja lagi merek kali nih. Ah, gue paranin ah. Hei, berduaan aja lu tali bacang. Lu udah tau tempel. Lu tau tempel, kuning banget gua. Setengah hitam. Lu ngapain merek lu di sini? Barang ngomong lu. Lu ngapain? Ngedongdot. Lu dongdot tukang kopi kali lu. Tukang kopi kali gua. Lu ngapain sih tumben-tumbenan lu? Lu pengen nyadem aja gua ngadem. Parah ya. Gua lagi dengerin musik zaman now. Kalau mau musik rame-rame dong, lu jangan sendirian aja. Oh. Lu berdua di sini kagak ada kopi, kagak ada apa-apa lu. Kita lagi ngomongin Tommy nih. Iya. Si Madu lewat segala ketakutan. Lalu lu takut apa lari ya? Kenapa dia? Sawan. Tahu itu bingung. Segala ngomong pindahin setan lah apalah. Musola. Gua tidur di musola. Iya, kuburan. Kita mah kagak percaya. Karena dia nggak punya kasur ya. Punya kasur. Gua mau lihat kemarin kasur lagi dijemur belum kering. Ya Allah, anak yang ngompol kali ya. Susah banget kalau ngompol. Ah, itu masih modus lagi aja lah. Ah iya emang dia begitu. Takutin doang. Takutan sakit duit dia. Iya. Madun tadi kenapa dipindahin? Pindahin ke kuburan dari musola. Ngomong sembarangan. Iya kali, kok gua berani maju-maju sembarangan. Ngomong sembarangan aja kan. Ya kan kita nggak tahu namanya tempat begini dia bisa balik lagi. Tapi seenggaknya kita kagak ada salah ya. Iya. Sama GKG, nabrak GKG. Lu jangan sembarangan lu. Malu-malu gini ngomong Tuh kan. sembarangan. Coba lagi dulu. Oh, orang gila. Tapi bener kan si Madun kagak bakalan bohong nih. Iya, Nggak tahu gua juga. juga. Emang kita tukang bohong ya kita mah. Bohong, kali aneh. Ya udah. Tadi sore dia ngeliat nggak? Lu ngeliat Madun nggak? Enggak. Enggak. Tapi gua ngeliat Madun mana? ngumpulin teropong. Ya Allah. Ya Allah, sedih banget Sedih ya. amat Nangis deh gua. Iya makanya. Manusia. Ya udah deh. Gimana? Jadi takut dong. Ngeri juga sih. Udah, yuk. Ini putih-putih apa lo? Apa? Oh, no. Mana? Oh, no, depan bus. Apa dulu? Berarti nggak? Enggak, lu kabur aja. Kabur aja. Kabur. Itu tadi orang bawa apaan itu ya? Putih-putih begitu. Buset deh, beranian banget itu. Lu tadi ngeliat nggak? Ngeliat. Iya. Serius lu? Serius. Ya udah lu mending kita kabur aja lah. Ya, gua kayak gitu lah. Tadi kan gua ngeliat bener-bener putih. Dia tahu tuh, tapi lu jangan nakutin juga ya. Lu parah lu. Apa nangka dikarungin ya? Wah, gila be lu dipatok palanya. Tapi gua itu penasaran ah. Gua jadi ngeri. Woi, Buset, lu melihat itu aja tadi. Apa? Tenang lu. Kalau ngomong jangan begitu. Iya. Tenang, tenang, tenang. Sini sini lu jadi bikin jalur takut. Ada apa sih? Ada apa-apa? Enggak, tadi gua lihat itu apa? Orang lagi naik sepeda, Ah. diboncengin sama putih-putih. Gua nggak tahu itu apaan Apa itu. itu? Jangan-jangan si bonceng orang itu menjual krim malam, kan putih-putih. Malam kok nyambung banget malam-malam. Iya, makanya kata dia putih-putih. Itu putih-putih lu colek nggak? Nggak tahu, nggak dicolek sama gua juga. Yang Itu tapi orang beranian ya. Oh, kalau dicolek lembek takutnya itu Apa? singkong diragin. Iya. Tapi bener lu. Bener. Kemana arahnya? Ke sono tuh arahnya tuh. Ini udah kayak si Madu nakutin lagi juga ini. Ngapa sih kampung kita kayak gini ya? Ini kayaknya demen nih dia main sih. Udah, kalau begitu mah biar tuntas urusan kita samperin aja rame yuk. Udah Aja lah, lah. ayo lah. Tapi jangan asal nyamperin aja. Emang apa? Lu udah komedi. Yuk, sana yuk. Ah, gua lagi takut. Badan gede siapa ini? Gua lagi aja. Ya udah. Ayo udah, ayo bareng-bareng. No, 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 dia no. Ah, gua lagi takut. Badan gede, badan gede. Gua lagi aja. Ya udah. Gua enggak udah. Paranin, paranin. Paranin dah. Sini, sini dulu. Aduh. Di, lu di, lu mau minta apa? Mau apa lu di sini? Nasi goreng. Tuh gua bikinin nasi goreng pucet. Saya bunyi madu nih. Madu. Laper nggak lapar? Jadi biar aja deh, biar ini aman dah. Ya, coba dah ya, kita Biar doain aja biar dia tenang. Jadi kita berdoa ke menurut agama masing-masing ya. Berdoa dimulai. Mudah-mudahan udah lah manjur lah. Dia nggak balik-balik lagi dah. Iyalah. Udah malam. Ayo cuci kaki, cuci kaki ya.